Dapat nggak kak ikannya? Dapat lagi. Coba mama lihat. Wow. Ini wah lepas pak? Enggak dah. Coba lihat. Si kakak dengan bantuin pak, kasihan dia. Wah itu ikan apa kak? Coba lihat kak, ikan apa? Coba lihat. Gatel ya, banyak nyamuk ya kak. Tuh lihat ikan apa kak? Wow, ikan patin. Kakak suka nggak? Tuh ikannya patin Nana. Udah ya, gatel ya. Udah aja ya. Lagi. Ini besar sekali teman-teman ya kita. Bawa aja pak. Bawa aja buat papa ya. Kakak suka ikan patin? Gimana mantapnya kak? Lihat sini. Sini lihat sini. Mantap ikannya gitu. Pegang dulu kakak ini. Tapi takut ya. Bye bye gitu. Teman-teman hari ini sudahlah gitu mancingnya. Bilang kak. Udah cik, udah banyak.